Sakto day. Mare. 10, 9. Nice one, pre. 300? Nice one, pre. Na, paborito ng karing laom. Raha ng laom. Luwi. Oh, bot maling mo, ngiligi ka. Marug ka, no? Kaya, bot lang sa day. Apa yung sakit? Alright. Ridoki, what is that? Mare. Hindi na mo dia, kaya matimpan na ng lekso. Ayan, son, pre. Nara kayo kuhan dia. Ayo pa, pre. Alright. Haha. Taas na ba yung mapuwasa? Tuig yun. Pre, tala. What? Uy! Hulo, ahon! Hulo, pre! Hulo! Isa. Halo, pre! Halo! Halo! Alright! Tara! Dala tayo sa baho! Ginuo ko!